عسلامة, bonjour, bienvenue sur Rieda TV. Nous sommes ici en direct de la Cité de la Culture à Tunis à l'occasion du plus grand rendez-vous des entrepreneurs en Tunisie. Et j'ai à mes côtés deux experts du MLM. Alors le MLM, qu'est-ce que c'est? Nous allons en parler tout de suite avec à mes côtés Basma Benjima de Pharmacie, de DGA de Pharmacie, spécialisée dans tout ce qui est cosmétique. Produits cosmétiques, exactement. Très bien. Donc Pharmacie est une société de commercialisation de produits cosmétiques, paramédicaux et compléments alimentaires. C'est une multinationale qui est implantée dans 128 pays et ça fait 70 ans que cette marque existe dans le monde et ça fait 5 ans qu'elle est là et qu'elle essaie d'encourager les jeunes et qu'elle essaie de faire de Pharmacie une opportunité d'affaires à travers le système de distribution qui est la vente directe par réseau. La vente directe par réseau, nous avons parlé, donc Pharmacie, une multinationale ici présente en Tunisie et ça fait plaisir. Nous avons à ma gauche Rim Khadraoui qui est directrice commerciale de Arvea Nature. Exactement. Donc aussi dans le même écosystème de cosmétiques. Oui, exactement. Donc, باش نحكي شوية avant tout, Arvea Nature, c'est la première marque arabe et tunisienne de vente directe. عمرنا توا 6 سنين. Donc, bon, صغار mais كبار sur le marché. Bientôt comme Pharmacie, hein, si multinationale peut-être un jour. Oui, très, Sur très, l'Afrique. Oui, très prochainement. Dans quelques mois, on va être installé في الجزائر, إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله. Peut-être في المغرب, عندي. Oui, pourquoi pas. Ah oui, on est à côté, non? Oui. Alors, sans plus tarder, nous allons parler un peu de MLM. Donc, le concept a évolué aujourd'hui, on le voit à travers un keynote où nous avons reçu de nombreux experts. Donc, si vous pouvez nous parler, mesdames, du concept, comment ce concept a évolué, comment cette démarche a évolué en 10 ans, en 5 ans sur la Tunisie. Ouais, d'accord. Au fait, le concept a évolué déjà dans le monde depuis sa création qui a été aux États-Unis au début. Et c'est une vraie explosion dans le monde du système. Et à ce jour, c'est le deuxième circuit de distribution qui génère le plus de chiffre d'affaires dans le monde. Donc toute marque confondue et tout secteur confondu. Aujourd'hui en Tunisie, c'est une vraie explosion, une révolution je dirais même, parce que ça permet de gagner de l'argent, ça permet d'avoir un revenu que ce soit complémentaire ou un revenu principal pour chaque Tunisien, peu importe son background, peu importe ses diplômes, et juste en commercialisant les produits, puis en agrandissant son réseau, son entreprise pour plus tard. Donc c'est un système générateur de micro-entreprises, donc au sein de l'entreprise mère elle-même, et bien sûr avec tout le cadre formel et tout le cadre que offre Pharmacie à ce jour, donc les formations en produits, les formations en marketing, les formations en digital, donc tout un process qui est mis en place pour chaque personne qui croit au système, qui croit en la marque et qui Très adhère. bien. Alors Rim, je voudrais vous poser la question. شكون هذيك la cible? La cible, est-ce que ce sont les femmes? Est-ce que ce sont les hommes? Est-ce que ce sont les jeunes? Donc ال cible نتاعنا sans exception, معناتها الناس الكل ينجموا يكونوا معنا. Mais احنا اليوم مثلا نقول لك علاش on est présent. Donc كان نعطيك un exemple, قاعدين نتعاملوا مع la génération Y. تعرف تو la génération Y ما يحبوش عرف، ما يحبوش يبوانتيو، ما يحبوش شكون يحكم فيهم، ما يحبوش شكون يتحكم لهم في الوقت نتاعهم. Donc اغلبيه la génération هذايا يحبوا يكونوا des entrepreneurs. Donc on est là pour présenter une opportunité pour les jeunes. اليوم نحكيو هنا معناتها ال présence نتاعنا هنا pour les jeunes اللي يحب يكون entrepreneur وحر، معناتها يكون عنده un projet indépendant، يبدا معناتها budget صغير، خاطر احنا تو réellement كي تسال un jeune تقول له انت تحب تعمل un projet، تقول له قداه راس مال تتصوروا، يقول لك projet، معناتها automatiquement باش يخمم في un chiffre très élevé ويقول لك انا معناتها ال chiffre هذاك باش يبدا يجيب لي فلوس من بعد un certain moment. لا، معناتها في l'opportunité اللي احنا قاعدين معناتها نحكيو عليها، نجم avec un budget صغير تنجم تربح فلوس من اول نهار. Donc هنا معناتها قوه ال vente directe. انا الشيء اللي فهمت، c'est un complément de salaire. Est-ce qu'on peut exercer une activité et faire ça en plus? Oui, exactement. On peut exercer n'importe quel métier. Au fait, dans notre réseau, on a de tout. Ça peut être un étudiant, ça peut être un jeune diplômé, ça peut être déjà quelqu'un qui travaille au niveau de toute administration, dans le privé ou dans le public, et qui pourra être dans ce domaine-là. Ça ne nécessite pas une connaissance particulière. Au contraire, tout l'encadrement vient de la boîte dans laquelle il est. Mais par contre, c'est le concept, c'est surtout des produits cosmétiques ou alimentaires peut-être, mais cosmétiques, c'est principalement le secteur le plus dynamique. Parce que c'est Voilà, c'est du consommable. Donc, معناتها شوف كيما قالت Oui, parfum. Du savon, du dentifrice, du shampoing, gel douche. Exactement. Et comment encourager aujourd'hui faire une double activité, encourager l'artisanat? Est-ce que c'est possible d'utiliser le MLM pour encourager l'artisanat tunisien, les produits cosmétiques bio tunisiens, la marque tunisienne quand même qui est une marque. Exactement, mais le système MLM peut être reproduit à n'importe quel secteur. Donc il n'y a pas une limitation de secteur réellement. Donc tout peut être revendu et vendu par le système MLM. Donc là, c'est une redistribution au fait des richesses qui est différente. Donc les avantages, les bonus vont à monsieur et madame tout le monde. D'accord. C'est ça. Donc chez les femmes, c'est que vous assurez la logistique, vous livrez le produit et vous accompagnez en termes de formation. Exactement. باش نقول لك حاجه, donc كيما قالت بسمه بكري, donc le MLM, c'est l'industrie du 21e siècle. Donc هنا كان تشوف معناتها la majorité معناتها توا يحكيو انه les sociétés معناتها اللي تخدم بال système هذايا قاعدين بالحق معناتها قاعدين نساهموا باش ننميو الاقتصاد. كيفاش؟ معناتها احنا معناتها كيما نقولوا مراة قاعدة في الدار ما تخدمش, un jeune يحب عرفت يحقق شوية une indépendance financière على les parents تاعو et cetera, معناتها مراة ولا راجل خرج retraite والا اي انسان qui معناتها qui est en train d'exercer sa fonction, il peut travailler en parallèle. Donc هنا الناس الكل ثم مورد رزق اخر ينجموا معناتها يوفر لهم كيما نقولوا عرفتك الحاجة اللي يعتمدوا عليها. ومن بعد ثم برشا معناتها que ce soit معنا ولا مع d'autres sociétés اللي يولي ال métier نتاعهم, donc معناتها ils se concentrent uniquement في الخدمة هذه وينجموا يمشيوا بها لبعيد, خاطر فيها مش كان فلوس, فيها برشا جو, فيها عباد تغير حياتها, فيها عباد تكون ما تنجمش تقف وتحكي قدام ناس تولي عرفت حتى شخصية نتاعها تتبدل, يوليو plus de confiance, plus d'indépendance, et voilà, هنا نحكيو على الحلم و voilà, que ce soit. أنا, je suis d'accord, un rêve, mais dernière question. أحنا, on a envie de gagner de l'argent. Donc, à peu près combien on peut gagner si on se lance dans ce business? Il n'y a pas de limite, en fait. Ça peut être de 5 dinars à 21 000 dinars par mois, 22, Non, 5 35. dinars, c'est pas possible. Oui. Ça peut être. Ça peut être. On peut gagner jusqu'à combien? Il n'y a pas de limite. Il n'y a pas de limite. En moyenne, c'est quoi le gain? En moyenne, je pense, dans ceux qui ont créé leur micro-société, on est dans les 4 à 5 000 dinars par mois. Exactement. C'est quand même pas mal. Donc là, on parle d'entreprise libre, de la libre entreprise, on parle d'un vrai métier où ils se reconvertissent et ils gagnent réellement leur vie. Voilà. Eh bien, mesdames, merci à Pharmacie, merci, Merci à vous. À Arvea Nature. Très bien. Et voilà, tentez cette expérience, arrondissez vos fins de mois avec le MLM et peut-être vous allez payer vos vacances, hein. Moi, je sais ce que je faisais, je travaillais justement l'été, mais maintenant, je sais que ça marche bien. On Évoluer, peut le faire quotidiennement avec ses cours, en s'organisant bien sûr, avec l'école. Et puis vendre ça, vendre des produits cosmétiques de marque tunisienne ou internationale. Internationale, voilà. Merci. Merci.